Mwazuka bwanyi amalawi. Kuna kulikose kumene muli. I think panopa amene anatsalira kunena kuti atseguke maso wayamba nawo ono kuona ano apapo. Yang'anani chimanga chatsika mtengo panopa. Dola panopa mutha kuona kuti anthu ikupezeka pa mtengo so wayani kuti wabwi. You see? Almost 3,000 and jacked. Tayang'anani 2 weeks ago. Zithu zinali bwanji. Zomwe zikungosimikiziratu kunena kuti boma ilili ni mapanga zinthu zija mwadala. Anasamusa ndalama zichazo kuti zapange kunali ndalama. Koma basa anazitenga kukazisiya pa black market. Tikunena pano ndikunena kuti tu dola 3,000 chako. Chimanga panopa nawo panopa chikutsika mtengo. One, boma linangofuna kuti ilizunze anthu. Ndelero ndikumaona chakwera akukaenda waya nkumakalemba kuna kuti anthu apange support. Zinthu za nonsense ngati zimenezi. Apange support kuti apitirizebe kuzunza anthu m'malawi. So akuluakulu tiyeni mayufi awawo masapota awawo tisagwiritse ntchito molakwika. For anthu aja amapangira kusowa ndalama kukapasa ma 10,000 umakapanga site violence. Izi mukumafuna makakhala ndi ma press briefing kumalankhula zinthu zosachita bwino zosamangirira zokhala zosaonesa kugonja obwerekeka ndiye chinyamata amene mufuna kuti asavomereze kuluza kwanu. Chikhalireni niyo pasi pa mtima mukuziwa zonsezo mufuna kuti akuthandizireni anthu azipitirizabe kuzunzika mdziko muno. Dziko linafika ndipo songonekera. China chilichonse panopa linamba kugula ndi koponi. Sugar kuti usagule no above usagule above 2 packet. Bafuta yeneniyo usagule more than mwina 2 bottle. Cement makoponi. Mafuta amene mapasana limit. Dziko la chinthu chinachi pompano tekuti chaka chimalowachi soya pieces. Bwezita pasi daso koponi kuti sakagule more than soya pieces mmosi. Ndelero Malawi amene wanguona kusintha. Boma lolisana lumbiri. Mufuna mukantenge kuna kuti azipita pansewu. Nunena mobwereza. Muli ndi ananu ali mayiko akunjachi. Muli ndi azankolo anu. Muli ndi makolo anu. Tapitani mukatenge amene aja mwapase zikwanje apange site violence. Osapanga zokuti mupwetekese ana enu ake. Ni nthawi inayona kuti apume. Akhale maso ake athe kusiyanisa zomwe munkachita inu ndi zomwe afuna kuchita anzanu. Mulungu ndi wadongosolo. Look what now? Chimanga chatsika. Dola ikupezeka pa market mtengo wabwino. Chasalaso ndi chani? Musoweranji umboni wina. President asankhe maministala, yemweyo asankhe wamkulu wa polisi, yemweyo asankhe mkulu wa Anti-Corruption Bureau, yemweyo asankhe mkulu wa Water Board, yemweyo asankhe wamkulu wa ESCOM, yemweyo asankhe wamkulu wa Mera, yemweyo asankhe wamkulu ma-advisor ankhaninkhani, yemweyo azisankha majaji akukoti, yemweyo asankhe akazembe akumaiko ena, yemweyo asankhe macheya mabodi osiyanasiyana, yemweyo asankhe mkulu wa MRA bunge la msonkho lija, yemweyo azisunga thumba la ndalama zomwe tonse timasonkha popereka misonkho, yemweyo akhale wamkulu wa university, yemweyo akweze mafumu, yemweyo alembe malamulo a dziko, yemweyo apereke makontrakiti a ntchito kuchokera ku nyumba kwake za business, yemweyo azidya misonkho yathu
ya ino Amalawi koma osalola kuti audit izichitika ku State House. Anthu aku Lilongwe City zitukuko zonse zimene akupangira na MCB mukapasa adadi mpaka 100 chakuti 1000 votes chifukwa anthu oyipa kwambiri 100 chakuti 1000 votes mu Lilongwe City. Magai ino ndanthu osayamika 6 lane simunayone 6 lane simunayone. Umabe we've got this. Moda angokhala kuti masiku athakale uyu ndimafuna ine ntachira naye debate ndi mtsogoleri wa DPP iyo.